цхьанна иштта пурба лахьара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел дукха хьикмат ду иза. ХӀинца вай дуьйцуш долу дийцар тӀедогӀуш, мел дукха хьикмат ду иза, ма онда болх бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга хӀун элира хаьий шуна? Дика ду, хьуна цхьанна пурба ла дӀавало ма ца аьлла цуьнга Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо цуьнга хӀун элира? И кхетош, самавоккхуш. Тахана а динача, ас леладар хӀумма дацара, со мила вара, суна мегар ду аьлла, развоьдучунна ду шуна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах ша ву мел бохучунна ду шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жима стаге элира-кх: «أتحبه لأمك؟» Хьайн ненаца зина лело лаьий хьуна наха? И асхьаб цецваьлла, жима стаг, кӀант. Цо элира-кх: «لا والله، جعلني الله فداءك». Я Мухьаммад, хьуна ма хиъна хилийла шен нана, ма ца лаьара шена шен ненаца лело. Цецвелира и кӀант шега хаттар деш. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «وللناس يحبونه لأمهاتهم». Нахана ца лаьа хьуна шайн наношца ахь иза лело аьлла. Хьуна хьайн ненаца лело лаьий зина? Ца лаьа шена, я Мухьаммад, хьуна ма хиъна делла-кх ша шен нана, бохург ду ма хиъна делла. Яъни, хьо бахьанехь, хьан дин бахьанехь, шен нана, шен да, шен са а дӀалур долуш ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Оццул Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьуна муьтӀахь ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Шен нана хьуна ма хиъна дӀаелла ша, яъни, и нана хӀаллакьхилча шек вер вац. Ахь бохуш долу дин дӀакхачийча боху маьӀна хилла асхьабаш цуьнца гӀиллакх лелош олуш. Оцу жима стага элира: «Я Мухьаммад, хьуна ма хиъна елла-кх ша шен нана, ца лаьа хьуна шена шен ненаца цхьаммо лело». Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «Нахана ца лаьа хьуна шайн наношца ахь и лело», элира. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لابنتك؟» Хьайн кхана Ӏуьйре доьзалхо хила, зудбер хила, хьайн йоӀ чохь хьалакхиъча, оцу хьайн йоӀаца лело луур дуй хьуна зина? «لا والله يا رسول الله. لا والله يا رسول الله». Луур ма дацара шена, я Мухьаммад. Муьлха бусулба стагана луур ду и хӀума? Шен ненаца лело, шен йоӀаца лело. «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад. Ца лаьа хьуна шена иза. И хьуна ма хиъна лур яра ша, я Мухьаммад. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга элира: «وللناس يحبونه لبناتهم». Нахана ца лаьа-кх тӀаккха иштта шайн йоӀашца ахь и зина лело. Юха а хаьттира цуьнга Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لأختك؟» Хьайн йишица лело лаьий хьуна наха зина? قال: «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа-кх шена, я Мухьаммад. «وللناس يحبونه لأخواتهم». Нахана ца лаьа хьуна шайн йижаршца зина наха лело. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لعمتك؟» Хьайн дейишица лело лаьий хьуна зина? قال: «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад. Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад, элира цо. «وللناس يحبونه لعماتهم». Нахана ца лаьа-кх шайн дейишаршца и хӀума лело, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لخالتك؟» Хьайн ненайишица лело луур дарий хьуна иза? Кхин а чӀагӀвеш ву и Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо элира: «لا والله يا رسول الله. جعلني الله فداك». Дала хьуна ма хиъна лойла иза, яъни, хьан дин тӀехь дӀалур яра ша ненайиша. Лераме ма ю цуьнан иза. Луур дацара шена, я Мухьаммад, цуьнца цхьаммо лело аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «وللناس يحبونه لخالاتهم». Шайн ненайижаршца лело нахана ца лаьа-кх и зина. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан хилал аьлла шена тӀе а хилийна, цуьнан некха тӀе, даг тӀе куьг диллина, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «اللهم اغفر ذنبه». Я АллахӀ, хӀокху шен асхьаб, хӀокху кӀентан къин гечдехьа. «وطهر قلبه», кхуьнан дог цӀандехьа, я АллахӀ. «وحصن فرجه», цуьнан бехке меттиг ларъехьа, я АллахӀ. Ларвехьа хӀара зина. Оцу кӀанта боху цул тӀаьхьа и хьадис. Оцу хьадисехь вай вуьйцуш волчу кӀанта хьалагӀаьттира ша цул тӀаьхьа боху: хӀокху дуьнен чохь уггаре шена Дала ца дезаш динчарах и зина дара шена, боху оцу кӀанта. Цул тӀаьхьа дуьйна хӀокху дуьнен чохь шена уггаре боьхий, уггаре ца дезаш долу зина дара-кх. И зина дагадогӀуш долу хӀума шена тӀедеъча, и пен, и зина цхьабосса хетар дара шена, цхьа а бала а боцуш. Оццул и зина ца дезаш вира ша Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и доӀа динчул тӀаьхьа. Лераме бусулба нах, цундела вайна тӀехь ду-кх и доӀа дар: «اللهم اغفر ذنوبنا». Я АллахӀ, тхан къинош гечде ахь, тхан дегнаш цӀанде ахь, тхан бехке меттигаш ларъе ахь, ахь ларвинарг и гӀалат вер вац, ахь гӀалат ваьккхича и нисвала хуур дац. Олуш вай доӀа деш хила деза, АллахӀе деха деза, вай ницкъ кхоччу кепара юхадовла, тоба деш, Ӏаддита хьовса деза вай и зина. Тахана, хьалийраме бусулба стаг, тахана даьржина долуш долу и зина вай мехкашкахь, аренца дукха ду вай, массо а мехкашкахь ду вай, вай доцуш мохк бац кху дуьнен тӀехь. Массо а меттехь и зина лелош бу вай дукхахберш. Дукхахберш. И зина, хьайн лераме бусулба нах, тахана тӀехь дац шуна вай цунах тоба дина юхадовлахь, кхана тӀаьхьо хир ду шуна. Вайна ца хаьа шуна кханенга вайх мила вер ву. Вай тахана и Ӏад ца дитахь, вай тоба ца дахь, цу тӀебоьжуш болу некъ вай Ӏад ца битахь, АллахӀ Дала вайна сийсазалла тӀетосур ю шуна тӀетесначунна тӀе гӀулла тӀе. ТӀехь йолуш йолчунна тӀе АллахӀ Дела вац шуна вайна зулам деш. Делахь вай ваьш ду вешан догӀмаш зулам деш. АллахӀ Дала вай лар ма дина оцу хӀуманах, вай духа ма тоьхна, вайга ларло ма аьлла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-хиллара: «إذا ظهر الزنا والربا», нахана юккъахьа риба а, и зина леладар, и сов даьлчахь, муьлххачу меттехь боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам. «إذا ظهر الزنا والربا في قرية», муьлххачу шахьарахь, юьртахь, гӀали чохь и зина, риба даьржинчул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам, «فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله». Шайн догӀмашца Делан Ӏазап хьанал ди цара. Яъни, шаьш шайн бахьана долуш Делан Ӏазапана хьакъ хилла ю и меттиг. Масала, цхьа юрт, муьлхха юрт ахь хьалаьцча, цу юьртахь деш зина делахь, шиъ валахь, 10 валахь, 20 валахь стаг, стаг хили, зударий хили, зина лелош балахь, цигахь риба процент лелош ялахь, АллахӀ Дала оцу нахана Ӏазап хьакъ дийр ду. Яъни, оцу наха шаьш шайна тӀехьехна и Ӏазап. Муха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أحلوا بأنفسهم عذاب الله». Шаьш шайн догӀмашца шайна хьанал ди цара Ӏазап далийта. Тахана ма дукха даьржина вайна юкъахь иза. И хьакъдалаза юрт яц вай юьрташкахь. И хьакъдалаза, и кхачаза котар ца йисна вай юьрташкахь. Вай Ӏаш долчу мехкашкахь и кхачаза, и зина, и риба хьакъдалаза куп ца йисна вай юкъа. Урам ца бисна вай юьрташкахь. Ма доккха ду иза, ма ирча ду иза. Хьайн лераме бусулба нах, тахана вай са ма девлла, вай чӀагӀделла хӀокху дин тӀехь, вешан цергашца кхелашца хӀара дин хьалаьцна.